Mubunge wa Imenti North Rahim Daud muthenya jwa narua ni achumiritie gutaririria kurega kung'anirwa kwawe ni ngavana Kawira Mwangaza kuringithania abunge na makatero. Rahim ariuga ni arigaritue anene ni migambo iu ya ngavana Kawira niuntu aturaga akithuganagia we na Kawira ni achore. Ni achokete arikithia na kuuga ni uma CS Mithika Linturi niwe mwaria wa Meru kagitene gaka na ngavana Kawira atibatere kuthuura kana kuruana na yendekithia riri. Boniface Mwongera gaturinge cio. Ntuku ijiri nyuma ya mucemanio jwa maromba jwa rutere rurare, abunge ba kaunti ya Meru rukiri rwa ntuku ni barokire gutirimana, kuthuguria, na inya kwireba. Na mbere inya baireba, bibi bombire kwithirwa bethuguria kuma kiri nkiama ya mantu ja warimu, TSC. Leo tulikuwa na mkutano na TSC CEO, Doctor Nancy Macharia. Tulikuwa tumeenda kuongea kuhusu walimu, promotion, hardship allowance, pamoja na pali nyingine hatuna walimu wengi. So, hiyo ndio ilitupeleka huko saa 1 asubuhi. Na nyuma ya kuthuguria, ibacokere baireba, boorania, imbi etire na mbere kiri mucemanio juju jwa maromba jwa rutere rwa Harare, nuriku waririe bubwega na nuriku waithirie mbicha. Hatukuridhishwa na matamshi ya gavana Jumapili, akituita cartel. Nilishindwa ni nini tulifanya ndio atuite cartel. Mimi binafsi, mimi siwezi kuwa na mpara. Hiyo ndio nashindwa, akisema cartel, mi hata sijawahi kuitisha kazi. Mheshimiwa Rahim Daud ariuga we imucore na gavana Kawira Mwangaza na kwaria ma, na amuterere na kumwita katero, indi aicuru ucore bwao bukenderea. Mimi nimekuwa rafiki yake miaka nyingi. Na mimi sitafuti kiti ya gavana. So, unajua hakuna sababu ya kuniita cartel ama sisi sote cartel. Sisi tulikuwa tunataka tu tukisema Mheshimiwa Mithika Linturi akuwe spokesman wetu, unajua yeye ndio the most senior person in Meru County. Because ako national official, governor ni county, ndio CEO wa county. Hatukatai na hatujasema governor sio CEO wa county, lakini Mheshimiwa Mithika ni national because yeye ndio ako karibu na rais, na vile Mheshimiwa Kiraitu alisema ndio tuliitikia. Lakini nimewahi kusema hata mbeleni, kabla ya mwezi 9, kwamba Mheshimiwa Mithika is the senior most leader at the moment within Meru County. So tusiambiwe kwamba tukimpendekeza ati ndio tuko cartel, hatujaamini mama ni governor. Nani hajajua mama ni governor? Kingi, Rahim Daud nacokete era Meru baria bakwithirwa bakirotera mubango jwa ukolea, bambe betere ripoti ya muthuji munene Auditor General ethirwe ikiumira, nontu ni ikethirwa ikionania ethirwa mbeca cia county ciithiritwe ciitumirwe Mwangaza kana i mbeca ciao cia mubuko. Hapo ndio sasa tutajua kwamba kama ni pesa ya county zimetumika ama ni yake binafsi. Na kama ni ya county zimetumika, basi atafaa aoneshe ni wapi kwa budget iliwekwa na county assembly ilipitishwa. Kama haikupitishwa, basi hapa kuna makosa. Nkiripotera Ntoshero TV, kuuma aja king'inang'inene kinene ki mucucu Nairobi, mbita Boniface Mongera.